Tün Allah'ın nimeti. Kur'an'da Allah Teala Allahu lezi ceale lekum leyle litaskunu fi. Allah sizlere tündü berdi demalu üçün degen. Sonuqtan tün demalu üçün arnalgan. Oyun oynaw üçün, PlayStation oynaw üçün bir jinalıp kompüter oynaw üçün arnalmagan. Ertene ol üçün de javap beremiz. Әсіресе пайдасыз бос нәрсемен көп шұғылдану ол жаман нәрсеге алып келеді. Алланың қаһарын алып келеді. Өйткені Дана Лұқман Хаким айтады, кімді Алла Тағала құртқысы келсе, оны бос пайдасыз нәрселермен шұғылдандырып қояды дейді. Сондықтан пайдасыз нәрселермен көп шұғылданған адам ол Алланың мерімінен алыс адам болып есептеледі. Ең дұрысы Пайғамбарымыз (с.ғ.) сүнеті бойынша құптан намазынан кейін ұйықтап қалу. Өйткені Пайғамбарымыз (с.ғ.) құптаннан кейін ояу жүру сахар дейді. Және самар әңгіме, бос әңгіме айтуды тыйым салған.